Ассаламу алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Квез виридаз малум тирвал, вири уьлкведа хьиз чи райондани основной государственный экзамен кӀуьд лагьай класс кьвалатӀарнавай выпускникриз сад лагьай экзамен кьиле фена. И экзамен чи районда кьве пунктуна тухузвай. Сад лагьай пункт 181 лагьайди, им Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин школа, и кьвед лагьай пункт Юхаристальский средний общеобразовательный школада, 182-й пункт тир ам. Санлай Кьасумхуьруьн школадиз 242 кӀуьд лагьай класс акьалтӀарнавай выпускник атанва, заявленный гьакьван кьадар тир. И Вини СтӀал школадиз 182 лагьай пунктуниз 282 аял заявленный тир, гьадакай са аял атанвач. Ну, гьам уважительный причинадал. 534 аял санлай ОГЭ ахкуз къе гьазур тир. Вуч лугьун лазим я? Сад лагьайди, гьа йисарани лугьузвай ихтилатар гьа садбур я, гьуьрметлу диде-бубаяр, сад лагьайди, гьар са аялдихъ галаз кьвед-пуд кас кӀаниди мукьва-кьилияр ава. Зун гъавурда акьазва, диде-бубаяр я, фикир жезва, ну, лугьун лазим я хьи, чна муаллимри аялар гьазурнавайди я. Гьайиф хьи, и родителрихъ галаз кӀвалах тӀимил тухванвай хьтинди аквада аялар, къе цӀи юкъуз къалана, ну, гена гъавурда акьуна, родителар хъфейбурни ава, экъечӀнавани. Ну, гьанал ихьтин пунктуна, анал искусственно арадал къвез, урусди лагьайвал, ажиотаж. Мад сеферда за эвер гузва, гьуьрметлу диде-бубаяр. Чазни гьикьван хъсан результатар, нетижаяр хьайитӀа, аялриз гьакьван кӀанзавайди я. Амма гьар са выпускникдик, ну, къе-пака, 31 числодиз, 31 лагьай майдиз жеда единый государственный экзамен 11 лагьай классдин. Эвер гузва мад сеферда. Алазни алачиз къалабулух кутамир аялрин рикӀерик. Аялар гъизва школади, ответственный инсанар авайди назначенный. Ма хуьр вири, мукьва-кьилияр вири тан, гьанал майдандал атӀушна жедай туш, квекай рикӀик квай къалабулух гьам аялрални ам жезва, гьакӀ хьайила гзаф тӀалабда и кӀвалахдиз фикир гун. Гьар школада ответственный кас ава, квез гъиз кӀанзаватӀа машинда аваз аял, ну, гъана, тухвана машин санал къакъазарна гьа пунктунал, алазни алачиз ажиотаж заз рикӀиз хьана кӀанзавачир. А так санлай къачурла, кьве пунктни, вот, администрациядай герек тир такьатар, пулни гьамиша ахъайнавурди, кьван гагьни исятдани ахъайнава, герек тир оргтехникадал, герек тир канцтоваррал, герек тир чарарар, вири герек шейэр, тадаракар къачунва, кьве пунктни экзамен кьиле физва. Идалай алава яз заз чи организатор муаллимризни эвер гуз кӀанзава, квелайни гзаф кӀвалахар аслу жезвайди. Особенно 11 лагьай классдин единый государственный экзамен, онлайн, IP камерайра съёмкаяр фидайла, куь гьар са шаг, гьар куьне ихьтин аудиторияда алазни алачиз рахунар, гьа экзамен ахквайдалай кьулухъ гьакӀ абур материалар тадайлани чи абур конвертра, вири тади тавуна, секинвиликди, нарушенияр йисарихъди ахъай тавуна, эвер гуз за квез са кӀвалахнава. Къе са кӀвалах мад и лугьун лазим я зун, основной государственный экзамендиз заявленный тир организаторар къвезвач. Организаторар татайла бес кьадар кьве пунктуниз, гила кьве пунктуна авай къе экзамен, гьар аудиторияда кьве-кьве организатор тахьайла, Махачкъаладай хтай наблюдательри, членри ГЭК, гьана экзамен отменить авун мумкин я. ГьакӀ хьайила мад сеферда за эвер гузва организаторризни и чи хиве авай и ГИА компаниядик са кӀус ответственно подходить хьана и тухун. Чи балайриз шашакни алач, ахкудай мумкинвилерни авайди я, ахкунидайди я, йисарани абуру чпин агалкьунар чаз къалайди я. Вирида чан сагъ хьуй, куь рикӀе авай хъсан мурадрихъ вири агакьай.